Shalom, horasma dihita saluhutna. Hata ni debata nagabe turpukta sadarion, imana tersurat di Matius bidu 5 ayat 4. Songonoma didok disi. Martua ma namarsak roha, ai siapulo do nasida. Ido sahatna. Martua nai ho inang, sukses sude yanakommu. Sikola jala dinggan karejona. Nunga marhasohotan sudi gelengmu. Pahopupe nunga adong sian anak dohok boru. Martua nai hoinang. Ima didok sahalak ina tudongan natiki pajupang di parpestaan. Somalna memang martua do halak nasai jupang akka nahinirim jalana pinarsita ni rohana. Isarana parkarejoan, lulusian parsikolaan, seorang danak manang pahoppo, dohot akalan na asing dupe. Alai aduldo hata ni Jesus diturpukta sadarion. Ay didok Jesus martua do halak na marsak roha. Molo ditiki marsak roha ta ala ni hamaolon na taadopi, hape adong namadok tuhita martua nai hoinang manang amang. Olo do gabi jut roha, sehira nalas roha ni namadok koni, mamerek kita marsak. Somalna molo halak na marsak, totudo gale pakilalaan na. Tumata angis, ala ni sidangolon na. Jalahata marsak na didokon ni Jesus di bagasan turpukon, ima arsak na macododok, na mabahen mago puroha dohot pakilalaan, ala ni nasoadong be guguna mangadopi sidangoloni. Ditiki didok Jesus martua mana marsak roha, tu akan na mangarsak rohana bedo sa sitong na padohani. Dada holad tu akka na marsak ala ni hamatea dohot akan na asing. Ala ni umarsakad do halak na mardosa siyan namatean. Alai dia pulu Jesus do akka halak na mangarsakod dosana, jalana olo paubahod dirina. Ido ubahen na didokon ni Jesus martua do na marsak roha, ay siya pulad do nasida. Di bagasan roha na manolsoli dosa na ido, boy rohita tutoro ni silang ni Kristusi, laho mangido hasesaan ni dosa, gabi malua mahita siyan sa luhut akka pardosauta. Amen. Puji-pujian dohot hamuliateon hupasahat tuho, ale Tuhan mula ningolu nami. Ala huhilala toktong dilehon hoho sa ningolu nami, dinapeak pamatakon di podomakku naborngin. Hupasahat mangolu ng todikku,
tutangammu na badiay. Tongon di buha-buha ijukon, dinalaho bicar matanyari. Moloro parukilon gonggo mimatodiku. Asapos rohaku naung ditangammu dongoluku. Moloro biar ni roha. Dia puammu maahu dideng-didengommu. Asatung menak pikiraku. Asatung boy ahu mangula ulauku. Dao aka muruk ni roha na manggohi pikiraku. Alanii hehe maahu nuaeng. Asa huula sa luhut ulauku. Ima akka parsuruan naung pinasahatmu di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhaku. Amin.